ខ្ញុំកណាត់ខ្ញុំបានសូមនមស្ការចំពោះព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្ដីគោរពដល់ពងខ្ពស់ទាំងដោយសេចក្ដីជ្រះថ្លាចំពោះព្រះសាស្តាជានិងព្រះបរមគ្រូដ៏ឧត្តមឧត្តមប្រសើរពងខ្ពស់លើលោកទាំងនិងព្រះធម៌ដែលព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងហើយដោយបញ្ញាដ៏ឧត្តមព្រមទាំងព្រះអរិយសង្ឃ ដែលមានការប្រព្រឹត្តបដិបត្តិត្រង់ទៅក្នុងសិលសមាធិបញ្ញាទាំងនឹងដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងសេចក្តីនមស្ការរលឹកនិងជានិច្ចកាលនិងសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគោរពគុណចាស់ឲ្យទ្រទ្រង់នៅសម្ពុទ្ធការសាវកនៃព្រះរយបុគ្គលនិងជានិមិត្តជាតំណាងនៃ ព្រះសង្ឃសាវកនៃព្រះដ៏មានប្រភេទទាំងសូមគោរពប្អូនគ្រូវណ្ណរាអ្នកគ្រូទាំងពីររូបទាំងបីរូបទាំងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលមានការប្រព្រឹត្តទៅស្មើក្នុងសេចក្តីស្ងប់ស្ងាត់និងឋិតនៅក្នុងភាពជាសាវកបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអ្នកប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការប្រៀនប្រដៅអប់រំទូន្មានចិត្តទាំង ហើយនឹងយើងបានជួបជុំគ្នាដើម្បីនឹងស្ដាប់សិក្សារៀនសូត្រនៅព្រះធម៌ទាំង13សម្រាប់បានជាទីពឹងនឹងហើយសេចក្តីចម្រើនឡើងដោយការចេះដឹងនឹងក៏មានការចម្រើនយល់ឡើងទៅនៅក្នុង អរិយសច្ចធម៌ទាំងពីព្រោះ ព្រះដ៏មានប្រភេទព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងនឹងបុគ្គលកាលណាបើមិនបានដឹងនៅអរិយសច្ចធម៌ទេនោះគឺមិនអាចដើម្បីនឹងអស់អាសវៈបានឡើយទាំងនឹងហើយអរិយសច្ចធម៌មានទុក្ខអរិយសច្ចសមុទយនិរោធហើយនឹងមគ្គសច្ចនេះឯងគឺព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិនៅក្នុងលោកនឹងដែលមាន បណ្ដោយប្រមាណជាមួយព្យាមនេះឯងព្រះអង្គត្រាស់សម្ដែងជាមួយនឹងរោហិតសៈទេវបុត្រទៅទៀតកាលដែលទេវបុត្រនឹងបានកើតជាកូនព្រាមឈ្មោះរោហិតសៈតបស់នឹងព្រះអង្គបញ្ញត្តិនៅទុក្ខព្រះអង្គបញ្ញត្តិនៅទុក្ខសមុទយៈព្រះអង្គបញ្ញត្តិនៅទុក្ខនិរោធហើយនឹងទុក្ខនិរោធគេមនីបដិបទាគឺនៅក្នុងអត្ថភាពដែលមាន ប្រវែងប្រមាណជាមួយព្យាមនេះឯងទាំងនឹងគឺសម្រេចទៅជាការឧបត្តិឡើងបដិសន្ធិឡើងជាសេចក្តីទុក្ខនឹងចឹងការសិក្សារៀនសូត្រការកំណត់ដឹងនៅទុក្ខនឹងឯងទៅប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីជាការចម្រើននៅសច្ចញាណទេណានឹងគឺបញ្ញាដែលដឹងនៅអរិយសច្ចធម៌មានទុក្ខអរិយសច្ចជាដើមនឹងឯង នឹងទើបអាសវៈនឹងអស់ទៅបានទាំងនឹងនេះគឺជាគោលដែលពុទ្ធបរិស័ទនឹងប្រព្រឹត្តបដិបត្តិហើយរួចផុតចាកទុកបាននឹងទាំងសេចក្តីឧបការៈពិសុចរិតគ្រប់បែបយ៉ាងមកនឹងមានការមិនសម្លាប់អ្នកដទៃទាំងមិនកាន់យកទ្រព្យរបស់គេមិនប្រព្រឹត្តខុសទៅនៅក្នុងបុត្រភិយារបស់អ្នកដទៃ នឹងមិននិយាយពាក្យមុសាហើយមិនសែបនៅគ្រឿងស្រវឹងទាំងនឹងបើយើងមិនចង់ឲ្យគេសម្លាប់យើងតើតើយើងកុំសម្លាប់គេមិនចង់ឲ្យគេលួចទ្រព្យយើងតើតើយើងកុំលួចទ្រព្យគេទាំងមិនចង់ឲ្យគេប្រព្រឹត្តខុសក្នុងបុត្រភិយារបស់យើងវាតើតើយើងកុំប្រព្រឹត្តខុសក្នុងបុត្រភិយារបស់អ្នកដទៃដែរ នឹងហើយចង់ឲ្យគេពោលពាក្យពិតមករកយើងវាតើតើយើងកុំកុហកគេដែរអានឹងចឹងណាទេនឹងព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងតាក់ទងនៅក្នុងកម្មនឹងដែលញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាយើងសិក្សានៅក្នុងរឿងសច្ចធម៌នេះនឹងបានជំយល់ទៅនៅក្នុងជំរើនៃកម្មផលណាទេណានឹងហើយ ការយល់ទៅនៅក្នុងជំរើនៃកម្មផលនេះគឺសំខាន់ណាស់ធ្វើឲ្យបុគ្គលនឹងឯងនឹងប្រព្រឹត្តទៅតាមហេតុផលមាននៅសេចក្តីស្ងប់រម្ងាប់ទាំងដូច្នេះការដែលយើងបានស្ដាប់
dân sạch xa riêng sâu tới cư nâng bàn trịp bạc nà nực nông rương cam phòl nâng anh xin xâm tiền nâng tôn mà chắc nhịp nhôm bột tổ bò để sạch trở bàn trịp thà bở khơi như rụp mân lõ trời ta chìa ấy chìa ác cổ sâu vị ba đại oi phòl tam chạc khổ thủy nâng bà lư thùm lên mân lõ chìa ác cổ sâu vị ba đại ca láng oi phòl khăn nóng sao tạ thủy nâng thông khăn lật ruột bạc bòl đại từ chìa tuôn rừng tăng gồm rạc nhó mân lõ cư chìa ác cổ sâu vị ba đại ca láng khăn nóng thiên ở phía chi và hà phía ca ở phía đời lấy sẽ cái đây sẽ lan sọc gọp tốt à ní cứ chỉ ca bộ bệnh tớ đời ca sinh sống nếu vị bác nông chiệt cào cào tỏ tờ tiết nông phê cào cào tỏ tờ tiết cứ chỉ ca bộ bệnh tớ nực nông bạch chỗ bọn là hài đại chỉ cầm thơm mây tiền nên chẳng hỏi tờ cùng cha nhiệt nhôm bột tờ bò để sạch dương sẽ đạp sạc xa riêng sốt màu ai xung rạch nơi phần nhà nhìn để cả đôi đa cả đôi chô cả đôi ông côi cả đôi cứ thả miến pro cả đấy trên nẹp bị cha là tới nực non thua rồi bỏ bệ tham mà sam bột tiền nằng bệ tử non ca nọt đằng ca về tình địa chặt thua nằng ấy hay nực non ở vây ở vây đại ca là màu chấm bùa luôn ấy chấm bùa bỏ ông ấy tiền nằng nâng miên nơ sẽ có đầy ngọp rùm ngọp nâng miên nơ ca chưa tờ lơ cảm phol hay chưa tờ lơ ca trả đăng rồi bỏ bệ sơ ma xâm phút nâng bảnh nha nhiên sẽ chạy nhiên đại ca là nâng ánh nâng đại phục bệ tớ đại ca cùng nọt đăng nơ thua nâng đại ca là chưa xong kha rồi thua nâng miên cam chưa bạch chai ruộm chưa môi nâng bạch chai đợt tây tiệt nâng ánh bảnh nha nhiên nâng ánh nâng phơi chưa có nâng phơi chưa tì phần tiền nâng bà nợ tì phấn nợ nông thua rồi bọc rê xa ma xàm bột tiền nâng ọt ai nâng tờ tì phấn ở vấy đợt tây kreo tờ phì ca đăng nơi sự thiêu vẻ thua nâng ai nà bật tờ chìa กายานุปัสสนาสติปัฏฐานบุพเพตเตยจิตัมเมนุปัสสนาสติปัฏฐานไอ้นั่งบุคคลมีกายกำหนดดังกายขนมกายปุพพันไอ้เติบชมุทามีนขลุ่นจิตติปังเตียนนั่งชมุทามีนทัวจิตติปังมุทามีนทัวจิตติระลึกมันมีนวัตถุดัตเตยจิตติระลึกเตียนนั่งโดยฉะนั้นคือปุพพันนั่งบันเมียนติปังนะเตียนนั่งสมโดยเปรียสมาสัมปุตปองตรงตรัสสมได้จุมปัวเปรียหนอนนะเตียนนั่งในขนมใบดอกเล็กสามสับปมใบสับปัวจับปีสามปีไอ้เติร์นจังปองสมได้ไปเรื่องการเมียนติปังนะบอกปุตตะบริสัตเตียน พระองค์ทรงตรัสสมได้ธรรมเนียลอนันต์ในการเลยนี้ตถาคตกรอมเกลียจำเริญเวจจ์ดอลเฮยเนสิกเดย์ทอบทอยดอยลุ่มนับเมียนอายุแปดสิบชั่งนำเฮยเวียรบอตถาคตก็เนยตายประพฤติบานมเนียลอนันต์โดยรุตเตจจ์ได้บ่อเตบานดอยรุนอปฤษัยอย่างนามิง มณีลอนันต์กายรบตถาคตเนื้อประพฤติบานโดยเจรณอปฤษัยโดยชนะได้มณีลอนันต์ขนองสมัยนาตถาคตบานโจลการเจตเตาสมาธิมันเมียนนิมิตปรุงมันเพื่อตกขนองจัดเนื้อนิมิตอย่างปวงปรุงรุมลดเนื้อปูเวตเนียอย่างปวงคละมณีลอนันต์ขนองสมัยนุสิกระไดสบายดอกไกรเลงรุมเมียนเมียนดอลตถาคต มณีลอนันต์ปรุหัดนุขนองศาสนานิเนตังลายโจเมียนคลุนจิตติปังเมียนคลุนจิตติระลึกก็เมียนวัตถุดัตเตยจิตติระลึกลายโจเมียนทัวจิตติปังเมียนทัวจิตติระลึกก็เมียนวัตถุดัตเตยจิตติระลึกลายหนึ่งเปรตมาสามปุตปองสมได้ไปเรื่องไวยระบอบปองจะเฮยตัวดมนาเตนาโดจิรุเตหนึ่งอ้อเตดอยรณอปฤษัยจังจังคือปองสมได้ ตีปังจมพัวพระองค์นั้นคือพระองค์จังสมได้ท่าพระองค์เมียนให้ไปพัวพระองค์อายตัวเปรตเตยนองเจตเตาสมาธิมันเมียนในมัดรับพระองค์คือตีปังจมพัวคล้วนคือพระองค์บานเพลรวยเฮยจังเตอพระองค์ตรง
nâng xung đại pháp trí hà nón á thiên á nâng đâm bây ở nhịp nhôm phụ tổ bò rạc xa đê tha ta ở đây dương chôl một căn bà sát sá ná ní cư dương phân ấy thiên dương đo là vấy chỉ tì phân chỉ tì rực lực nâng dương đo là phụt chỉ tì phân dương đo là phụt thua chỉ tì phân dương đo là phụt xong chỉ tì phân nâng dương phân phụt nâng dàng mách dương phân phụt thua nâng dàng mách hay dương phân phụt xong nâng dàng nà còn chắc nâng bàn đập nâu phụt thật đầy cạp tùa thiên đại lão ơi, xem rạch Phật Bà Rịa Sát Chôn một căn bà sát sá này hãy nâng bàn tì phân. Nâng ta phân bà thua nâng cứ phân đôi mà đạch. Nâng miên khuôn anh chỉ tì phân nâng đôi mà đạch hay miên bà thua chỉ tì phân nâng đôi mà đạch tiền. Nâng vọng trung tra xem đánh, mà nê là nón bà hẹp lúc nông sát sá này. Nẽ tương lai cho miên khuôn chỉ tì phân, miên khuôn chỉ tì rồi lực cầm miên vật thuộc đặc tế. Chỉ tì rồi lực là ơi, cho miên thua chỉ tì phân, miên thua chỉ tì rồi lực. Cầm miên vật thô đất tế chỉ tí rồi lực lời. Nâng bọn ai phân luôn ánh. Hai nâng phân bệ thua cầm ai miên vật thô đất tế chỉ tí rồi lực lời. Bạn bệ đồ miên vật phía trung. Trác xâm đại anh bần to tờ tiệt tha mà nê là nón. Vì khổ miên luôn chỉ tí phân. Miên luôn chỉ tí rồi lực. Mình miên vật thô đất tế chỉ tí rồi lực. Miên thua chỉ tí phân. Miền thua chỉ tì rồi lực, mình miền vật thuộc đất tế chỉ tì rồi lực ta đồn mà đạch. Mình nghĩ là nắm bị khúc nông sát sá nà, nít bị cha ra nà khuyên cài nông cài. Nhịp nhôm sẽ đập. Hãy bị cha ra nà từ tam tùm nôn này bởi bụt thật đầy cà. Nâng, nâng đại bộ ông xu máu để miền khuôn chỉ tì phân, miền khuôn chỉ tì rồi lực, mình miền vật thuộc đất tế chỉ tì rồi lực, miền thua chỉ tì phân, miền thua chỉ tì rồi lực. Mình miễn vật thuộc đất tế chỉ tì rồi lực nâng ta đôi mặt đạch. Mình yêu là nón vì khúc nông sát sá nà ní bì cha rà nà khơi nở cài nông cài. Miễn phía diêm đất cũng nai kì lại chỉ nẹ đăng khuôn miễn sma rạch đấy. Cũng chắc bóng nở ạc vì chia nông tô mà nó nông lột chanh. Bì cha rà nà khơi nở vệ tình yêu nông vệ tình yêu chẳng lái nở chật nông chật. Nở thua nông thua chẳng lái miễn phía diêm đất cũng nai kì lại chỉ nẹ đăng khuôn. Miễn sma ở đây cũng chắc bóng nơi áp bởi chia nâng tô mà nó nông lột chanh. Mình yêu là nón vì khổ miễn khuôn chỉ tì phân, miễn khuôn chỉ tì rồi lực. Mình miễn vật thô đất tế chỉ tì rồi lực. Miễn thua chỉ tì phân, miễn thua chỉ tì rồi lực. Mình miễn vật thô đất tế chỉ tì rồi lực, dạng nị anh. Mình yêu là nón vụ chôn ảnh na nì mùi miễn khuôn chỉ tì phân, miễn khuôn chỉ tì rồi lực. Mình miễn vật thô đất tế chỉ tì rồi lực. Miền thua chỉ tì phân, miền thua chỉ tì rồi lực. Mình miền vật thuộc đất tế chỉ tì rồi lực. Nóng cài lời ní. Rư nóng cài. Chi ông lắc ông phi tật tha. Ông phi tật tha cuộc tử. Mình yêu là nón. Phua bị khô ai na nì mùi miền sẽ đầy bật na nơ ca sạc xá. Bị khô chẳng lúc nâng bật gọt miền nóng chùm nạch đọc ra sao cài lên. Nâng cư bà Phật Thạ Đại Ca Đại Phật Thạ Mà Sâm Phật Phong Trung Trà Sâm Đại Nhân. Nâng, đối chứ này, con mà chắc nhật nhôm Phật Thạ Bò Đại Sát. Nâng, cô sao thân nạ tiên của dân bàn chia diêm bùm bình. Nâng, bà Phật Thạ Đại Sĩ Cả Đầy Án Ngọc Cruốc Cả Đầy bà Phật Thạ Đại Ca Bồ Chia nâng con miền bà Rọt Thạ Nạ Cả Đắc. Phải rốt tận ạ trái cả đây thì có dân bàn chìa diêm. Nâng phục vật tử chìa rươi, rươi cổ bệ rìa bọt chẳng buồn ca rẻ xa xa. Nâng có dân bàn sắc xa phục vật tử nực khăn ông ạ thích xa là sạch khà. Nâng hay phục vật tử nực khăn ông ạ thích phà nhà sạch khà thì. Cứ ca sắc xa khăn ông xa. Biết được tha sắc xa thì anh cứ chỉ ca phục vật tử. Đòi ca sừng ruộm, đòi ca rô ven nông xa. Ní cứ chỉ một tha phục vật tử đòi ca sắc xa nông xa. Nâng hay nâng khăn ông ạ thị chất tạ sĩ khá. Nâng ạ thị phà nhà sĩ khá có chỉ ca phục vật tử. Nâng đòi ca đồng con chất nâng khăn ông ở rộm tại muối. Hay nâng ca phục vật tử đòi ca ọp rộm chùm ra nấu vị bà sà nà. Nâng ca ọp rùm chùm ra nơi bà nhà nâng tiền. Nâng, đối chân này cứ nơi khăn ông sẽ gặp đây nê. Nâng, con mẹ chạy nhiệt nhôm, Phật Thạ Bò Rịa Sát. Nâng, cục bày bàn vô tờ nơi khăn ông chùm ra. Đại thạc, miền khuôn chỉ tì phấn, miền thua chỉ tì phấn.
nâng miên khluôn chỉ tì rồi lấc, miên thua chỉ tì rồi lấc, mình miên vật thốt đất tây chỉ tì rồi lấc nâng ánh. Nà, cứ chỉ ca bộ bệnh tư này, bột tổ bò rì sát này con cha, này nhiệt nhôm nâng ánh, cứ chỉ nẹ miên pro cả đấy, bì cha rà ná khơi cài nông cài. Nâng miên pro cả đấy, bì cha rà ná khơi, vệ tình yêu khnóng. Nông về tình nghĩa miên pro cả đấy vì cha rà ná khơi chất nông chất miên pro cả đấy vì cha rà ná khơi thua nông thua bọn trung tra xâm đàn tháp phần nạ ai nâng có lộ bất đại miên ca vì cha rà ná đôi sự tế bật than chẳng buôn bộ phần nâng ánh chứ một tháng nẹ đại miên khuôn chỉ tì phấn nâng nẹ đại miên thua chỉ tì phấn mình miên vật thuốc đất tế chỉ tì phấn chỉ tì rồi lực chấn lực nông sẽ cái đây nè nằng ta còn cha nhật nhôm bột tơ bò để sạch nằng dơ nằng từ cục bay bột bê từ lực nông chỉ vật rồi bọc luôn ai nằng đó đến á nằng chỉ vật rồi bọc luôn ai nằng thả ta nằng nằng ai bột bê từ nằng ban nơi ti phân ti rồi lực lực nông thua rồi bọc bê sa ma sam phật nằng nằng từ nằng bột bê từ ban vàng na tiền nằng ta là sụp hiếp này ca cọ khát đau sụp hiếp này sẽ đầy ngọp rùm ngọp màu nơi tam lời chật nâng ta dân nâng ai xâm rạch ban nâng ai thua ở ban đôi vọng anh đôi khuôn anh nâng cư nâng nâng trớ canh dốt nâng trớ tao ông dốt tì phân nâng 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 tờ trọng tao ông ban dàng nà tiền vì bố tì phân nê nâng cứ kê phơ ban đòi cầm rò ná nâng cứ mình nghe nâng nâng tao ông dốt ban á thì nâng cứ ca tao ông dốt lực nông và đệ bà tia cứ ca cầm nọt đăng cài nông cài nâng ai anh tên nâng bộ bà tơ chìa bò cơ đây trúc ế rì dạ bọt chẳng buồn nâng ai anh hói đây là ai nâng mau xùm rách nơi tì phân ở khuôn ai nâng bán nâng bộ bà tơ chìa ca chùm ra ơn đòi sự tệ xăm và chìa nhựa nâng cứ ở sài nhiệt nhôm bút tờ bò đi sát đắp nơi phía bạ để giặt tệ thua nâng ánh sát xa riêng sốt nâng đôi đài nệp cừu ôn cừu văn ra nòm nhiệt nhôm bút tờ bò đi sát xa riêng sốt và phần nâng ánh tên nà chìa riêng rõ ngày nâng ánh cứ ớt miên tự thua ở vầy hơi nâng áo trác đơn nơi ở rây ở sát trạ thua tự tam cùng lôn để ca sát xa phía bạ để giặt tệ thua nâng tới cứ ớt miên để nà cứ trời sát đắp chìa rươi rươi rồi hốt nhiệt nhôm của tổ bò để sạch nâng ánh xùm rách ban nửa sạch chạm nhiên nè nè nửa sạch chạm nhiên xùm rách ban nửa phanh nhá đây xùm ra âm láng đòi ca cùng nót đăng cài nòng cài nè ánh tiền nâng dương riêng nửa khnông bề vì nây gà đau dương riêng nửa khnông bề sốt gà đau dương riêng nửa khnông bề áp bì thom gà đau cứ bề giáo nửa khnông ca riêng nửa bề bạ rì dạp tệ thua nâng cứ đầm bấy ban mau xùm rách nơi tì phân nâng ảnh tiền nà cứ chấp đam phì thùm mai na đại côn cha đại nhiệt nhôm của tổ bò để sạch nâng ai cùng nót đăng cai nông cai ban phê ná nâng phê nâng ảnh chứ một thái nếp miên khuôn chỉ tì phân hay bờ sân chìa ọt toàn mở đo cả lại nâng tế tư ọt toàn ai phân khuôn ảnh ban tế tiền nâng bờ mình toàn đó sự hiếp này bánh nha nâng để trời chúm ra anh lăng cùng nót đăng rưu cài chìa pro cả đấy cực ế để giá bật chẳng buôn đây mình men chìa khuôn anh hay còn mình men chìa rộ bỏ nẹ đợt tay ấy thế ná nâng để rưu bị chân sọ đọc ba chương nâng mình men chìa khuôn dớn mình men chìa rộ bỏ dớn hay còn mình men chìa nẹ đợt tay đài nhiệt nhôm bột bò để sạch được tua tiền là hà bài tập nôm chùm này rồi ngày nắng cứ của bật tới chia hai nơi cài chùm ra anh là nơi ru cài để tả đến nè bao cụ nè ngột tật aoi đau sầm át nắng cứ đau sầm át ru thế ở miền sầm át luôn dường thế nè bọn ta sẽ cái đây vùng quê nắng rồi về để ngột tật nè rồi về để liệt vệ khó a ấy ấy tầng o năng bật bằng riêng cài nó dân tha dân đã bật bằng ở khuôn dân còn tay ca bất bật bằng ở khuôn dân rồi có bật bằng ở rù năng đọc mình nà cắt cái chó đay cắt cái chó chân đọc cái ai nó đọc cái ai lời dân rồi có cắt cái ai bỏ rù tề năng hay rù năng chia dân rồi có chia thiệt mình đần tiền năng rù năng chia thiệt mình đần đó bộ cô đăng cai nông cai bộ phận này tập một tham miền thua chỉ tì phần nắng tập tam tụng nón này bộ phật đại ca đại bọn trung tra sùng đại tiền nàng hỡi bớt sân chỉ ở toàn sùng rạch mau đo
tam để bỏ ông trung ta sầm đại năng thế năng cứ mình toàn ai ban tì phân được nông và sát sanh thế tiền năng cứ ở toàn ban tì phân thế cho tới một đấng về tình nghĩa nông về tình nghĩa năng một đấng chất nông chất hãy đấng thua nông thua này ấy tớ sầm đại ban nữ tì phân được nông và sát sanh năng để bỏ ông trung ta sầm đại mình yêu anh nón bị khổ đấng phần này ấy tớ một hai chuyện này miền khuôn chỉ tì phấn, rứa có miền thua chỉ tì phấn, mình miền vật thốt đất tế chỉ tì phấn, chỉ tì rực lật tiền. Anh chẳng rung đen, để phơi ở con mà chạy nhật nhôm, phô tập bò để sạch bàn để tì phấn nâng cư, phô phân nâng á thì nâng ạ. Rất tự đau thì cái đấy chia riêng, nà, nông ca để thả, nâng ác, ôi đăng cái từ tam thì cái đấy phật bán, đòi rút chỉ thiệt mình đằng. Nâng trúc kết ca nghe vầy vầy tầng ớt đầy nhiệt nhôm phút tập bò rì sát thơ vớ tệ xuống cho mùi nâng rù cái nâng phơ kết ca nghe nâng đầm bay rì xa nâng rù cái anh ấy cứ mình mến đầm bay rì xa luôn anh thế nâng phật tớ đôi ca rì xa rù cái để tớ sắp sọ nâng sắp sọ ai nè nà sọ rồi bỏ rù giờ mình chẳng thế nâng nâng sọ nâng sọ bò rùm nâng đọc mình nâng mình ở bò rùm nâng nâng mên sạch sọ dương đấy mình mên sọ rồi bò dương đấy cứ rùm với thiện nâng nhiệt nhôm của Phật tử đôi ca thay để xa đôi ca nâng mơ tục đặt khó trời nâng cứ ôi rùm tê sạch sọ ôi rùm tê cắt sọ ôi rùm sạch sang ôi rùm tê đôi nhiệt nhôm Phật tử bò đi sạch sạch sọ ôi tộc ta chùa anh chẳng tộc của ta chùa mình đăng tha kê sạch sọ ôi Atma anh ấy kê nè liệp bệ ôi Atma anh dàng ná để dân sạch sọ dân cắt sọ từ ở chiên cắt sọ nế cứ tha cắt sọ ôi rụp nâng ảnh tên nâng dân ọt miên mình thế dân phơ thmênh cực phơ thmênh ôi rụp nâng đá vì mình phơ thmênh ôi khuôn ảnh tê tiền ấy chàng rụp ní vì mình mến chìa khuôn dân mình mến chìa rồi bỏ dân hơi có mình mến chìa rồi bỏ nẹ đặt tầy đài nâng chăng ông ma tha đôi chia na bồ rót sệt đây nơi cùng lót cùng mông hay miên sờ lạnh ca sờ lạnh khnề từ quanh từ mau sờ lạnh xó nâng sờ lạnh cái chó sờ lạnh mình sờ lạnh sờ bay ấy chẳng tới bồ rót nắng huông hang tha ơ sọ niềng nắng mục tập bỏ anh nhai sọ bỏ anh nhỉ na sọ ní cứ bỏng trung tra sầm đai tha mình men chia rồi bỏ luôn anh hay còn mình men chia rồi bỏ nhẹ đặt tay đài sùng bấy bỏ rót nước khuôn hay thật sọ niêng nó chia rồi bỏ anh cả đáo nằng phần tai tập hiệp lệ cả nã nơi sọ rôn cả cho mình bay nó cứ mình chia rồi bỏ rót nằng lai nằng phần sân bay chia bỏ rót nằng tao bỏ rót nằng ham sọ niêng cùng ao sờ bàn đài được thế nâng ham sọ niêng cùng ao chư ban đại tự tế ham sọ bay niêng cùng ao suất cùng ao chư chư cùng ao cha nâng ham tham minh niêng cùng ao bạc ban đại tự tế bậc hạ sọ cái chỗ rôm tham minh bay là bao niêng nâng chia là bao giờ ham bát ban chẳng hãy tới prema tam phốt võng trung tra sầm đại ha rùm ní cứ mình men chia là bao nẹt đất tẩy nàng mình men chia rồi bỏ luôn ánh tiếng mình men chia rồi bỏ nẹt đặt tay chẳng có là bớt na đại miên cái ca nghe thua tiệt tuôn của Phật tử nông cài nè nàng đọc ai ơi à vẽ vẽ tôi không nâng cả đầu nhân nhôm đọc ai ơi mà riềm tay mà riềm chân đọc ai ơi à vẽ vẽ tôi không nàng của Phật tử ơi cài nâng phải pru được nông e rồi dạ bớt cùng ơi lùm ba nâng cứ pro tị bắt ru của phần nâng. Nâng pro thì bắt rụt thế, đó các ai lòi rụt thế ná. Nà mên các ai dân thế. Nâng mình mên các ai khuôn dân thế, cứ các ai rồi bỏ rụt. Cái chó đây, cái chó chân sọ, rôm thâm minh rồi bỏ rụt. Nâng hãy rụt hãy bỏ thằng ọ nâng ánh con nâng phải phụ rụt lượt từ giang Phật Phật Phật. Con là bọt sắc xa cai, không cai phở phân đấy. Bạn chú mua thà nẹ miên thôi chỉ tì phần tiền. Hãy bỏ phở phân, bỏ mình toàn xùm rách nó ban phở phân nâng thế. Cứ được nông và sát sanh ọt toàn miền tì phần nơi lại tê tiền. Nà chẳng tuân và cha nhật nhôm Phật bò rì sát sát xa sừng kết của phần nâng ạ. Tớ là dập hiếp này phanh nha nâng màu canh được nông cai nâng đại ca của Phật bò thì bắt chia bò cả đây cổ bê rì ra bọt tiền bùa nâng khơi thay chìa rụp cái rư còn nơi chìa ca của Phật phơ quay ở quay ở khuôn ảnh tiền.
năng chẳng bao sơn thì nơi khó nông ca bộ bật thua vay vay ở khuôn ấy ná bộ phân nâng cứ chmô tha nế đây mình toán đăng cái khó nông cái đôi chứ nó ọt tâm miền tì phân nông bà sát sân à tê tiền năng cứ tự tam tùm nôn này bộ bật thật đầy ca đây bộ ông trung tra sầm đài nháy tiên vê tình ý có đôi khá nế tiền bộ ông trung tra sầm đài mà nế bị khổ chẳng lại sốc bộ vê tình ý ca ạ lan cho đấy bị khổ có đăng thật sốc của vệ tình yêu cao ạc lãng, tốt của vệ tình yêu cao ạc lãng có cũng nót đơn thật tốt của vệ tình yêu cao ạc lãng, ạ tốt của mạng sốc của vệ tình yêu cao ạc lãng có đơn thả, ạ tốt của mạng sốc của vệ tình yêu cao ạc lãng. Vì khổ nó có vì cha rồi nà bần to từ tiệt thả, vệ tình yêu nít cao ạc lãng ạ sài mình mê nà mình ạ sài thế. Sốc của vệ tình yêu cao đây, tốt của vệ tình yêu cao đây, ạ tốt của mạng sốc của vệ tình yêu cao đây, đại cao ạc lãng cứ pru ạ sài mình mê mình pru ạ sài thế. Mình yêu vì khổ chẳng lại ta vấy chi ạ sài này sốc của vệ tình yêu. Ông trung tra sầm đánh thả rút chi ạ sài rồi bó sốc của vệ tình yêu. Đó xa miên rút này anh, tớp sốc của vệ tình yêu cả là rút này anh cứ chi ạ sài này tốt của vệ tình yêu. Nâng rút này anh cứ chi ạ sài này ạ tốt của mạng sốc của vệ tình yêu. Mình yêu bị khổ. Vệ tình yêu này ạ sài tớp cả là mình ạ sài mình cả là tê. Mình yêu bị khổ chẳng lại rút mình tiên. Miền ca vì nếp rai bùa chỉ thăm ở đá, mình yêu bị khổ chẳng lại, vệ tình yêu đây là ả sài nâng rút mình tiếng, ta vệ tình yêu nâng tiếng đôi mà đạch tử. Nâng hai bọn trung trang xâm đánh bằng to từ tiết, nâng chất cả đói thua cả đói cứ ả sài. Mình ả sài, mình miền ả sài cứ mình cạt lãng, hai miền ở vây chỉ ti ả sài. Miền ở vây chỉ ả sài, cứ miền cài thì ảnh chỉ ả sài. Ây bọn xâm đánh tha. Nâng cài này cứ mình tiên, cài này miên ca prai prua, cài này cứ mình men chia rồi bỏ dớn. Hơi cài này mình men chia rồi bỏ, nét đợt tầy lời. Được chứ nó, vệ tình yêu đây là sai nực nông cài này có mình men chia rồi bỏ dớn. Chất đây là sai nực nông cài này có mình men chia rồi bỏ dớn. Thua cục giang đây là sai nực nông cài này có mình men chia rồi bỏ dớn. Hơi có mình men chia rồi bỏ nét đợt tầy đài. Nâng vì prua cài này ấy mình men chia dớn, mình men chia rồi bỏ dớn. Hơi có mình men chia rồi bỏ đợt tầy. Tớ bảo vây ở vây đây là sai nực nông cài ni cà láng có mình men chìa dớn hay có mình men chìa rồi bỏ nẹ đợt tầy đài. Nâng tớ bọn trung trang xâm đài mình to từ tiệt thà kịp ô bò má đôi chì ẩn đạt bởi tịp nâng cà ná bơ bởi chay mình tiên nâng prên mình tiên nà ta ẩn đạt bởi tịp nâng cứ tiên dạng mạch tớ bình lưu bởi tịp nâng tiên dạng mạch tớ nâng đôi chân ách vật thô đài chìa ti ở sai này về tình yêu cái đấy cứ rụ cài ní vật thô đài chìa ti ở sai này chật cái đấy vật thô đài chìa ti ở sai này thua cục bài giang nâng cái đấy. Nâng mình tiên tốt, nâng mình thật thề lai vì bố ấy. Vì bố tí ở sài rồi bọc luôn mình tiên tốt, mình thật thề. Nâng đối chứ này có lộ bọt khơi của bần nâng nâng nọt đăng cài, nâng cài. Vì bố tí chỉ bỏ cả đây của bần nâng. Đăng nơi vệ tình yêu, nâng vệ tình yêu. Nâng cài lãng chia sẽ cả đây sọc cài lãng có đăng thả sọc miên nơi cài lãng nâng cài này. Tục cài lãng có đăng thả cái đấy sẽ cả đây tục cài lãng nâng cài này. Đó là phê sẽ cả đây tục bắt tờ vinh nực nông sầm mày ná có đăng tha nực nông cài nít trâu sẽ cái đây túc bắt tờ vinh hời sau mà nó cài lang là sai nực nông cài nít có đăng tha sau mà nó cài lang nực nông cài nít đào tờ pê sau mà nó từ ca sờ bài chật nâng bắt tờ vinh nực nông pê ná có đăng tha sau mà nó rồi lốt bắt cái cài nít tờ vinh hời ní ấy chỉ một thằng đăng về tình nía nông về tình nía tiền hay chất có đôi cái này thì chất hơn chất lư chất bọc cọp để riêng kia tô xạ mô hạ nâng có đôi cái này thua có đôi cái này để trở cả lâu nó không cài nâng chẳng bộ cố đại miên pro cả đấy cũng ra đôi sự tế bật than tiền buôn nâng ánh cũng nắp đăng cài không cài về tình yêu không về tình yêu chất không chất thua không thua và phân nâng ánh tớp một than nẹ miên luôn chỉ tì phấn nẹ miên thua chỉ tì phấn miên thua chỉ tì rần lất mình miên vật thô đợt tây chỉ tì rần lất tiền và nà nâng nhầm cả na nhầm bà nâng ở rập tình yêu nực nông bật bật thật đầy ca nâng ánh cứ miên bà man bà nè đâm bay ở côn mà cha nhiệt nhôm Phật tử bỏ đi sát nương ánh bàn chia ri bàn đằng thà đại dương đào nơi Phật Phật chỉ ti phân đại dương đào nơi Phật thua chỉ ti phân hay đại dương đào nơi Phật song chỉ ti phân nắng tá nương Phật phân ná đại chúa thá chỉ niệm miên thua chỉ ti phân tiền miên khôn chỉ ti phân miên thua chỉ ti phân mình miên vật thô đặt tay chỉ ti phân tiền nương nhôm cana
nâng bàn an lụm đập lụm đòi từ tam bậc thầy bảy đọ nâng không bảy đọ lệ sa bậc bảy nâng cứ bàn sùng đài riêng mao tiền nâng đầm bảy nâng sùng đài nhỏ nâng không sẽ tập bậc thầy nâng tiền còn là chân nâng không sẽ cái đây khẳng đau nâng không tham bậc thầy ní co bậc phật này thì nó sầu mà nó mô tình đi còn là nâng hay đại dương ai đầm bay màu chùm ra ơn bằng nhà nâng nâng ai chùm ra ơn một đo cả đăng cài không cài về tình yêu không về tình yêu chất không chất dương ọt sắc xa ọt riêng sâu nâng không kết bạc ra dạy tới thua bàn thế ọt thế cứ đạch khát miên vị thi đó tây thế cái tờ bì ca sắp bì ca sắc xa riêng sâu nâng ảnh tiền bì bù ca sắc xa ca sắp nâng ca sắc xa riêng sâu nâng ảnh cư bà giáo đâm bay ấy nâng đâm bay chìa ca sinh xóm sạch chạ nhiên nâng không ở đây sạch chạ thổ nâng sạch chạ nhiên để trở ca lãng phí sốt tạm mà dễ bằng nhá đến nà chẳng hãy bằng việc phục vật tới đó thì cái đây xung khăn nâng không trong này khẳng đông để là ai xung rách nâng bạn để bắt được thua ai xung rách nâng bạn để về được thua bởi sân bởi ọt miên bởi bạn để giặt nâng thế ta ca chạy đăng ca chùm ra đôi ca dù đăng dương bàn bì nà mà họ tiền nâng cứ ọt ách bàn bì nà bàn tê tiền nâng chẳng hỡi cứ prasasna nâng ánh cứ xùm rách nâng bì ca sắp xa riêng sốt nâng bệnh bạc để giặt để thua lãng rô hô tật đó ách xùm rách bàn nâng tì bằng khuôn ánh cứ nâng nóng xùm mây ná đầy nhiên đầy ẩn trí rồi bỏ nhật nhôm bút tập bò để sạch nâng ánh xùm ra lãng đòi cún nông ca cùng nót đăng thua đòi bỏ ông ánh đòi khuôn ánh tiền chẳng tới bệnh bạc để giặt để thua nâng ánh có xùm rách tới chuyện nít xa rạc bạc để giặt nâng đại chế bạch cháy nhang ôi bạc để bắt hay nâng bạc để vết cả là vì bước bạc để giặt để thua nâng cứ bờ sân chế sắc xa mình lõ vì tới chế à lạc gọt tu bằng mạng bạc để giặt từ vấn nhá đến á nâng bờ sân chế mình bán xùm rách tự đói cá bộ bạc tới xùm rách nâng mạch châm mạp bạc để bạc tìa đời bỏ ông ấy, đời khuôn ấy tiền chẳng chứ nó không ca sắc xa riêng sốt bệnh bạc để giặt để thua nâng vì xùm rách tới chia xùm rạp của thôi chôn dưỡng cứ miền ní xa ra nạ bạc để giặt hơi nâng à lạc gọt tu của mạng bạc để giặt nâng và riêng mau đôi lọ bệnh tư đồng bây rồi lọc luôn chân cha lốt là nâng bệnh bạc để giặt để thua nâng xùm rách đòi dưỡng cứ chia ní xa ra nạ bạc để giặt nâng bần tay bờ sắc xa tới mình lọ tế bộ phật tử đòi ca chùm ra lao nơi ba bà cô xót là nâng cứ à lắc gọt tu bộ mạng bà đầy giặt chẳng cứ nơi khăn ông xùm rạp dân chìa bà thôi chôn đài bộ phật tử đầm bay xùm rạch nơi sao ta đầm bay xạ kia tia nâng đầm bay à na kia nâng cứ miên tài bà đầy giặt bì cốt cứ ní xạ ra nạ bà đầy giặt mũi nâng nâng cứ xùm rạp bà thôi chôn nè cứ miễn tiền là cơ tu của mạng bà rạy giặt bằng tay xong rạp bệnh ở đây dựa bộ khốn cứ từ đó là nà kia nâng cứ miễn đòn ní trâm tờ ní xa ra nạ bà rạy giặt bệnh hà rõ hắn tơ bộ bệnh tơ chìa phân đía kia rì cả bà rạy giặt tiền nè cứ cả sắc xa riêng sâu nơi bệnh bà rạy giặt rồi bỏ bệnh hà rõ hắn cứ bộ bệnh tơ đâm bay chìa khlèn tiền nâng đâm bay xong rạp dưỡng cực khả nê nâng ảnh nâng cư bộ bệnh tư đòi ní xa ra nạ bạc rạy giặt sao ta xa cái tiền nà kia nâng có bộ bệnh tư chỉ ní xa ra nạ bạc rạy giặt chẳng đài tư vì bước kịch nâng vì ọt toàn chọc tiền chẳng đợt phê hòn đế kia rì cả bạc rạy giặt nâng cư tha nẹ sạch xa riêng sốt bệnh bạc rạy giặt để đôi chỉ ní khlèng chẳng ảnh hãy miên xùm rạp tại bệnh hà hòn tê bệnh tư chỉ hòn đế kia rì cả bạc rạy giặt nâng đề bà rì giặt bày giáng là cột tu của mạng bà rì giặt ní xa rà nạ bà rì giặt hay nâng thòn đia kia rì cả nâng tiền nâng con trang nhật nhôm của tổ bò rì sạch sạch xa riêng sốt giang nâng tới tư dân nâng bàn phục vật tư đòi ca đồng rong nơi xa mạ tịch thệ nâng ca dô trâu nâng dụp hiệp này ca xa mọt trọng nơi khăn ông khuôn anh dụp hiệp này ca xa mọt trọng nơi khăn ông bà rì thua cứ xùm rạch hơi đòi còn là gian là thua nâng đòi chơi ra ơn nâng miền sơ nâng anh chị à tị còn là gian nâng tiền ấy nâng bà rì tư
nông sâm a thị nâng chìa mạch chê có là dàn nắng hay nâng nâng phê vân ni bật tây chìa vị pa sân a nâng có chìa bà rì giao sa nâng có là dàn nắng chẳng tư nâng ca bộ bật tư thùm rạp bộ tổ bò rì sát tiên là dương nâng bàn chùa bật tê nâng thì cái đây tục được đây làm ba nâng nông chì vật nâng nà dù về nà mà hơi tiền chẳng đầm na đại dương của Phật tử này cứ đầm bay nâng ao sầm rạch nơi bây giờ đầm bay ao sầm rạch nơi bây giờ riêng riêng bọn riêng riêng khuôn tiền á nâng cứ dương mình ai nâng thuở chật tì phân ở nhà đất tây bàn tê tiền nà nâng con bị cha co từ phân bọn anh nông ca đập ca sạch xa riêng sâu nâng hay nhật nhôm bột tập bò để sạch cơ trời phân khuôn anh để phân khuôn anh nâng anh cứ chỉ ca để khuôn anh nâng anh ban xùm rạch nâng nâng ca bộ bật bạc để bắt đo giang trầm trời cứ ca lăng canh nâng lờ ti cô cho rồi bọt bệnh bày đà tiền nâng to tại màu lăng đo cả lại nâng ban nhật nhôm bột tập bò để sạch nâng anh ban miền thua chỉ ti phân miền thua chỉ ti rồi lật nâng hay nâng chìa pro cả đây nâng cục ế rì giá bọt nâng buồn nâng ánh cứ chìa nẹ xùm rạch nơi tứ đâm bay chô tờ căn thuế cứ ở rây mẹ và cọp đòi ông rùm bay tiền chôn mẹ chạm nhật nhôm phút tập bò rì sắc nâng ban chìa rịp cho bạc vô lao xùm xâm đòi khuôn ánh thả tá ca cùng nót đăng cai nông cai nâng chìa rù cai đầy dân sạch xa riêng màu nâng hay ca cùng nót đăng nơi vê tình lia nông vê tình lia ca cùng nót đăng thua nông thua nơi cùng nót đăng chất nông chất cùng nót đăng thua nông thua hay nực nông cai gia nụ pa sơ na sơ bật tha nâng đầy dân nâng sạch xa riêng mà đó thiết tộ mà nê sĩ ca rạ bập bệ nâng nâng đại dương màu sạch xa trong từ lơ thiệt nâng của Phật tử chỉ bập bẹ muối nực non cài da nục phật sơn sẽ bật thà nâng xua thà ta đại dương màu cùng nót đăng cài non cài nâng xua thà chỉ nét phơ đồng nai từ căn tứ nâng nè phơ phơ đồng nai từ căn phi à sai tam tứ cài nâng phơ đồng nai từ căn phi này bền này bền nâng ta sum rạch tới chiết thui nó cứ dạng bệnh tiền là nấy được phơ nhiệt nhôm phụt bò để sạch nằng ấy nằng ban nơi sẽ cái đây mòn toám nằng ban nơi ca cọ cái đây thả nằng đài cùng nót đăng cai nong cai về tình nia nong về tình nia chật nong chật thua nong thua nó chua tha chuyển nét nằng phơ đồng lá châu từ can từ nàng cứ thuê bên nhật biến để mua thá rồi giờ mẹ ta về thuê đồng nai trăng từ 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 nâng vàng mạch tiền nàng thôi cho nên nơi không sẽ cái đây này nàng cả na đã miên pro cả đây bộ bệnh tử đời ca sắc xa nơi ru cài nàng đại chưa ca bộ chung này thiệt đầy miên liệt cả nạ rừng tật phơn sào nàng đo tập bê sắc xa ban cai từ tam sẽ cái đây bất mua thá vậy cả là tiền nàng đời chơi dân sạch sỏi rụp, dân xâm át, đọc khát, ôi rụp cài, nâng vừa pro thị bạch, sở rây rạc cách ấy nâng dàng na, để thua cách ca nghe ôi rụp nâng rổ hốt, nâng ai chùm ra, ai chùm lực sạch xa bán được nóng khẩn nạc phê, đai là pro thị bạch nơi sở rây rạc cách nâng. Chân tới, à ca đai là mau chắp ở rõm, à ca đai phá yên, à ca đai tô chất, mau cùng nắp đăng cài, nông cài nâng, chú mô tha từ căn tứ, cứ ở rây mẹ dàng mệnh. Nà chẳng cứ nơi không khả nạc phê đại côn mà cha nhật nhôm bột bò để sạch để sạch xa nơi không cài chìa bò cả đầy nắng ta nơi phê đại cũng nót sạch xa từ lơ ru cái ở vầy cả làng tiền mà nhật nhôm bột bò để sạch sạch lời mơ tiền nè cử nơi phê đại cũng nót đăng cái ở vầy cả làng tiền nà phê năng phê cũng nót đăng cái xa mà tịch hệ cả làng nàng thấy đó tập phê số ma tập thể cao la hơn nàng ấy số ma tập thể nắng chúa thay chiều vậy số ma tập thể nàng ấy cứ chịu thuế bền nập biển nàng lại nâng đại chúa tha miền khuôn chỉ tí miền khuôn chỉ tí phần nơi phê đại cùng nót đăng cái ca du trâu không cài nắng thay chiều mình nút rước qua thay chiều rù nè à ca vô thật cai nâng ánh chìa rút chưa bỏ ra chưa sợ trái rưu có chìa thiệt mình đằng
nâng chật thiệt mình đằng nơi tròn nâng ánh nơi quê đây rồi lật sắc xa cùng nót đằng cái nâng mua tha thuê này phê này phê nâng ánh xâm rạch nâng cứ xâm ma tịch thệ nâng ánh chật thuê này phê này phê chia ra giờ mẹ để phê xâm ma xâm phút bỏ ông trung tra xâm đánh thạ thuê này phê này phê bao thời nâng nghe nế miền này thả thuê này phê này phê bao thời nâng cứ xâm ma tịch thệ nơi nông ở đây sẽ chạy thua bỏ cọt nông lô thời năng đại ba phía bên này phía năng chẳng thế nữa, năng hai ba sân chia phía sau ma sam phật phong ở toàn ban tra đằng thế ta thuyền này bên này phía cứ sau ma tập thể bậc cọt nông lô cửa ở, năng sau ma tập thể đại bộ phật tử nơi nông sạch chạ thua miền tục hạ ra giờ sạch chạ chia đau nữa ta miền bậc cọt nông lô đại được thế, ắt miền thế, cái này năng anh đại phía này bên này phía cứ ắt miền này na ba cái này năng anh tiền năng vi ắt miên này na để đăng thà ru cai vì trong sợ đạo ba chương này anh chỉ ru mình men pro mình men sậy chỉ đạo bo mình tiếng miên ca prai pro nó cứ miên này na đăng tề tiền năng mình men chỉ khôn anh nó cứ miên này na đăng tề năng chẳng đạo tập phê vợ ông vật hát đời cao ông rung chùm ra nơi sự tập vật hà năng anh năng vợ ông ban tra đăng cứ tập hiệp nơi sự ma tịch thể năng anh cứ chỉ thuê này biến này biến năng bao la nồng lâu cai năng anh tiền năng vì pro nông ca thơ đồng nai tranh cha ru cai đại chỉ lộc nắng cứ từ can phiền được biến cứ từ tam phía sama tập thể năng ấy hãy đại ca na bao mình men chỉ phía sama sam phật thế cứ miền này na bao phía sama tập thể năng thế miền này na thơ ở chốn cứ sama tập thể năng rục ba lang nông lộc nắng cứ ắt miền để tiền chẳng đã tập phê bỏng tra đằng láng bỏng trung tra sầm đại tha chẳng mạch ru mình men chỉ rục bao nẹt từng lại thế về tình yêu thành nhà song kha về nhiên mình men chỉ rục bao nẹt từng lại thế phê phụ ông cũng đang tha vì mình men chia rồi bao giờ vì mình tiên chỉ tốt cho anh ta nét để đáp hỡi ba là vậy đến nặng nét để đáp hỡi ba nơi sự ma thực thể nồng ru nặng ấy nơi tròn cả lại nặng ấy phía này phía này phía rồi bao nồng bồ cồn nặng tiền nặng chân trả ru nặng ấy hãy ca na đây sự ma thực thể ca là anh ấy nặng sự ma sang cả bạn nơi nong rụp nó có tre ri cho muôi khi nè nặng ấy thả rụp nặng ấy cứ mình men chia dớn mình men chia rồi bỏ nẹt đặt tay sự ma vía cha có bậc cọt nơi nong nặng nặng sự ma có mòn tao sự ma ở chi vô sự ma vía diêm mô sự ma thực tế sự ma thích có bậc cọt nơi nong nặng ra là thả bờ sân chia sầm rách nơi chỉ lột cái cứ sầm a vía cha sầm a cầm bàn táo sầm a ở chi vô nâng ánh có mình toán ban mau bị chung khi nhìn chẳng từ tiền nâng còn tá sầm rách có lột bót đây của phật tử nâng không cách đây sự tây phật than chỉ bộ phục hiện nơi ở đây giờ mẹ nâng ánh có sầm rách đôi mẹ cứ on pram nâng ánh là đại miên song kha nâng mau chia ở róm thuê nửa tiền nâng ánh bậc cấp đào con lột bót nâng nâng không kịp chỉ lột cái dễ là chia lủng đáp thằng đa âm sân chẳng từ rồi hốt đó tập về lục con tử rắc cả láng con nơi tới chia sầm ma tịch thế còn tái con là tha sầm ma tịch thế chỉ lục con tử rắc của phần đằng từ tiền là sầm ma tịch thế chỉ lục cái viên nơi miên song kha rồi thua màu chia rắm còn tái phía này phía này phía này anh bật cắt đào con là bật nục nằng đào con là bớt đây còn nọ đằng cai nắng thế đó nằng đào con là bớt đây đằng nửa ve tình yêu chỉ sóc chỉ tốt sau mà nó tô mà nó đại cát láng đôi chung cua luôn ai nằng ấy là cứ đôi đại dương phơi đồng nai tới là dân mặt toàn ban ba phía tế còn tay dân mờ khơi phía à nó ngài à sự thiệp này sự ma tịch thế đây của phật tử được non tây phật than chưa chưa chủng nay khang đam đây phật quan đó có lập bớt đây trên nét cùng nát đăng cai cùng nát đăng về tình yêu cùng nát đăng chất cùng nát đăng thua nắng nè nè thấy tại ở toàn ban ba quỷ pru lục có tự rạ nắng về ở toàn ban sầm rạ tại chỉ nét khơi phía chỉ nét khơi lấy chỉ nét khơi phía tiền miền này thả thuê nộp tiền nắng cứ Phật pháp đó con là bớt đây chỉ nét miền sầm ma thực thế đây chỉ nét chầm ran tây bát tháng đời cai cùng nót đằng cai nòng cai đời cai nắng mình men chưa bỏ rõ mình men chưa sợi dây nằng ảnh chẳng miền này thả con là bớt nắng chỉ nét khơi phía bên nộp tiền giang bật bật cọt lại nâng chân á tiền á nâng án ban con là bọn án đăng thạc luôn án lên vùng về nhảy tiền vì bố nâu phê để cầm nót đăng cai thông cái ca dô trâu chùm cua cai nâng án tha mình mèn bóc mình mèn sấy cứ chụp thiệt mình đăng thiệt đấy tật lượng sờ nâng hai đa phê cầm nót đăng về tình yên chân có đôi chân á tiền nàng tập hiệp này xa ở đây đây tới rồi lực sắc xa cùng nót đang nở về tình yêu sầm ma tập thế với ca làng không về tình yêu nàng ấy chỉ cá bọc cát nở khuya nở biển
đây chỉ lâu kể dễ nắng chỉ nhẹ khơi khuya giang quật bị quật bật cọt vì pro cana để khơi sóc ta sóc nắng chỉ bờ rò được cái chỉ sợi trời cứ mình mèn cứ chỉ từ cái đây sóc đại ca láng mà giá đã đặt tay ông pi thì cái đây tốt hết đặt tay ông pi ti ở sai rồi bọc luôn cứ đặt tay ông pi rù nằng sau mà nó có đôi khía ca sợ bay đi đi tam lời chật tu mà nó có đôi khía ô phê khá có đôi khía à ca rực lực đăng mùi lẽ cả nạ sắc xa mùi lẽ cả nạ nâng ánh ca dù trớ nực nông sốc nực nông túc nông sau mà nó nông tu mà nó hay nực nông ô phê khá à ca dù trớ nâng ánh cứ chỉ ca bật khót lãng này thuê rồi bọt bệ nực biển nhật nhôm bột tập bò rì sát khơn tư khơn thuê giang bật bật khót điểm nâng nàng hái có ban đăng tha chân đồng lá đại dương từ này ảnh cứ dương ban phật cọt nơi phía nơi biển hải phần tái cơ nát tha vì ở toàn rộp báo vì pru ấy vì pru sự phiền nơi ca của phật tới đại ca cũng nát đăng cai cũng nát đăng về từ nia cũng nát đăng chết cũng nát đăng thua này ảnh vì nơi miên sự phiền ca của phật tới đại ca cũng nát đăng này ảnh miên song kha chia rộng cứ miên cai chia rắm miên vệ tình yêu chia rắm miên chất chia rắm miên thua chia rắm chân đời xa song cha đừng anh chia rắm sự ma thực thể cả láng dưỡng tròn tại ban trăm tư cứ cai vệ tình yêu chất thua dưỡng ban khởi phía cứ sự ma thực thể đừng anh chia phía sự ma sang gặp bạn đừng anh cứ chia phía sự ma vi diêm mẹ sự ma thực thể hay đừng sự ma thi đừng anh bật tắt chia phía bên nhiệt biến hơi quân mà cha nhiệt nhôm của tập bò để sạt đừng anh cứ đăng rằng sẽ bạc há đó rạp na nâng miên cai về tình mê chất thua đời ca rồi lất chiếc rõ cả đây nít cứ phiên được phiên ọt toàn rộng bác xâm rạp luôn anh thế còn tái khuôn anh nâng cứ ban sổ phiên được phiên nâng anh dàng Phật bật gọt cả lại nâng đại dương một đoàn là tì phấn cứ cả lại nâng lúc ta nâng sổ phiếp này ca vô trâu nông cai sổ phiếp này ca vô trâu nông về tình mê sổ phiếp này ca vô trâu nông chất sổ phiếp này ca vô trâu ca vô trâu trái rít và trời sẽ cái đây chia giếm cũng nọt đằng cài à, sẽ cái đây rồi lực cài lực về tình nghĩa đại ca lãng rồi lực chất đại kịch rồi lực thua miên ca mà chẳng tiện miên chia ba tiện cứ ca rồi lực trời chất có đông con môn nực nông cài về tình nghĩa đôi chân nét tiền phàm nâng án cầu ban bật quạt đo con lọ bọt nâng thạc thuế ban bật quạt chùm phù dường hái còn tay ọt toàn rồi báo thì bố ấy vì bố sức tế và bố tơ nít nâu miên song kha rồi thua cứ ca về tình nghĩa chia rõm mình toán miên nơi ác song cả tạ thiết màu chia rõm từ thuế nơi phía nâng minh rồi báo xùm rạp dường có còn tay thuế nơi phía nâng án bật quạt chùm phù của con mà cha nhiệt nhôm hơi cứ sở ma tất thế đại miên nông khuôn án chùm phù cài nâng án tiền nè chẳng tới đâu tập bay nhiệt nhôm của tập bò để sát ở cài nâng thật là nông e để già bọt cưới có men có mình ban sùng qua tập luôn ai nhìn cười cài nâng ấy thật là nông e để già bọt cưới cho mùi nâng bình nhiên là thiệt nè thấy bảo vệ tình nghĩa cài lang nông e để già bọt nó cứ về tình nghĩa cài lang là sai nông cài nâng ấy mình ban khơi tập luôn ai nhẹ chư nhẹ chọc nhẹ chạm tế tai tục của về tình nghĩa miền Phật thế này lý ánh cứ thui nhẹ biến bật cất cho mùi để con là bọt lang một cành từ tiền ba loại chẳng nghe tiền á nè hai đăng nè phiên được phiên ở toàn rộp bác xâm rạp luôn ánh đăng tha hạt ấy ban kiệt phiên được phiên mình toàn rộp bác mau bị pro cả đây rộp bác luôn ánh nâng miên ở vầy chìa rõm cứ miên sòng tha chìa rõm nữ lời miên cái miên về tình lý miên chất miên thua nâng ánh chìa rõm nữ lời chẳng ca đầy miên sòng tha rộp thua chìa rõm nữ lời nị ánh việc rõm tay bật gót nữ phía rộp bác bên nữ phiến cứ sầm ma tịch thế sầm ma sang gặp bác sầm ma vi diêm mẹ sầm ma tịch thế sầm ma thích việc bật gót chìa thuê sầm rắp con lộ bót đầy lời can tư cái về tình lý chất thua nâng ánh nữ tròn cả lại nâng ánh đầy chú thà nẹ ban tì phấn vì bố nẹ chốt vùng vến nữ nóng đồng ná ở châu tại cành phìa đến anh ấy một đo nâng phơ đồng ná tam cai tam vệ tình nia tam chất tam thua nâng cứ chỉ nét một đo phía phía này phía nâng ánh cứ thả ruộng trăm tay cùng lăng nâng cục cuốn xùm rách chỉ lúc con ta rách châu tay mà đón phía nâng cứ trơ rộp bào tay mà đón rồi thả một đo phía hơi đôi xùm ma tích thế một đo cài hơi chẳng nói tiền á nà xùm ma tích thế nà miên cai bao chi ở rõm nâng cứ thả chưa đồng ná mà đó là bao nhiêu nhôm của tập bò để sắt
cứ một đo phía cứ sở ma thịt thế một tam lời cài nâng hời nè ca một đo phía cứ sở ma thịt thế cứ một tam lời về tình nia nâng hời một tam tư về tình nia một tam tư chất một tam tư thua nâng hời cho nên thế sở ma thịt thế nâng viết sầm ran lao mau sở ma nè sang gặp bạn nâng hay sở ma vi diêm mẹ sở ma thịt thế sở ma thiên anh viết bật quát đo phía rồi bao nhiệt nhôm của tổ bò để sạt hết và cho nên thế vì ập toàn rộng báo của nhiệt nhôm cho đoàn của phần nâng tề tiền. Nơi trong cả lấy nâng ánh, ban nhiệt nhôm của tổ bò để sạch nâng ánh một tháng. Ban nơi tỷ phần tiền á, nâng rôn trăm tài phê về lia xong cứu, nâng dục hiếp nây, cổ xo lờ thua, ca bộ bệnh tới đòi ca rửa lất sạch xa nâng ánh. Nơi nông cai ta đại nâng ánh, hoặc miên mau, xa ma tất thệ nâng, vừa khuya và còn hời ná. Nâng hơi tới, nà xa ma xăng, xa phát, xa ma vừa dìm mẹ. Cứ ca chia diêm trâu trong cai năng rứt trong về tình yêu trong chất trong thua sở ma sở tế ca rực lực tới trong cai trong về tình yêu trong chất trong thua hay sở ma thị nâng ca đồng co chất trâu môn được trong cai trong về tình yêu trong chất trong thua hay đó là phê nâng phía này phía này phía đây chỉ lúc có trả năng vì ọt thân bạc máu hay sắp tới dương thực phương ở vây tiết cứ ọt miền tề nơi tay ca cũng nọt đăng cai năng tạ đài lớn thế ná nâng đăng cai trong cai năng tạ đài chỉ pro cả đấy group ấy để bật thành buồn, nè cùng nắp đăng về tận nia nâng tận đài, hay cùng nắp đăng chất nâng tận đài, cùng nắp đăng thua nâng tận đài, nâng rồi hốt từ đó sụp hiệp nay ẩn tri miên sụp thia, nè miên sụp tệ vì để dễ sám thị phàn nhà nâng ấy chắc la lắm, nâng tớp sụp hiệp nay thua nâng ấy mau bị chùm khné, có ban cùng láng rúm chửi mũi nâng vì để tệ tiền bay nâng ấy ao sầm rách nơi non sầm đan rồi bỏ bọc cồn nâng nơi tròn cả lại nâng ấy vì rồi bỏ tiền để biến đại dương mọt đó từ tam cai về từ nia chặt thua nâng ấy có trứ rồi bạc láng nơi non pe nâng sụp hiệp nay lô con trả sự tệ bạc hà nâng ấy miên ạ xong cả tạ thiệt màu chìa rộm tiền nà nơi non pe nâng cứ thuê pe để biến nâng ấy cứ rồi bạc sầm rách của quân mà cha nhiệt nhóm quân tổ bò để sát đại ban mọt đo nâng tiền tam cũng nọt đằng cai về từ nia chặt thua hơi sầm rán từ đó sầm ma thiết thiết sầm ma sang gặp bác sầm ma vi diêm mẹ sầm ma tự tế sầm ma thích đại phiên được phiên phật pháp đòi con lập bót đại bộ phật tới nông cá ở bồ tát ran tây bát thán đại chư lô kệ dạ nương ai tiền phật pháp năng từ chư thà nẹ đại miền thua chư tỳ phấn năng mình miền vật thọ đất tây chư tỳ phấn chư tỳ rình lật tiền á năng đại sum rách mật đòi phật pháp năng á tiền á nà năng năng chẳng đôi chân ấy cứ sực đây ni quân mà cha nhiệt nhôm quân tổ bò để sát chia diêm sắc xa sắp rin sôn chẳng anh tiền tờ vía chùm ra ơn màu rươi rươi tớ dồn này dồn thảo thuya bật gọt mập chùm phù dân hay tớ tiền á nâng ca dồn tớ nông rụp cái dân mình miên sẽ cái đây xong xài tế đại là thà rụp nế chìa sạch nâng nè nà mô nè dê pháp dân thà nè rụp nâng chìa sạch ná mình chừa dân ọt chừa nè anh tế vì phụ tức vì ọt men sạch tế đấy có ọt men sắt lớn có ọt men sắt xoắn có ọt men sắt đài nè nam mau nè dê tha ru bị trong sọ đỏ ba chân nâng chỉ sắt cứ ọt chưa tế bị ru dường bật toát dường phát phô đòi phanh nha rồi bỏ dường miên chưa này là tiền tiền đầy đấy đây mình chẳng tiền á nâng tất tất lớn lớn xoắn xoắn bị ru tham mà chết ní dường ban phô tới đòi phanh nha rồi bỏ dường nâng cái đây sọc tốc sau mà nó tu mà nó dân ban phô tới đòi phà nhá rồi bao giờ nè nam mau nè dây thật sóc tốc sau mà nó tu mà nó chia mà nút phía này anh mình cà tề chẳng chất khơi chất lư chất và có đời rìa kẹt tô xạ mô hà này anh dân phô tới đòi phà nhá rồi bao giờ nâng đời chân ấy dân ọt miền màu chưa thả ô nè anh thả nè chất và có đời rìa kẹt tô xạ mô hà nâng khlu nè anh nè ọt tế phía rồi bỏ này ấy mình cà tề nâng chẳng cái tiền á nâng ngay đại diện nhôm phụt bò đi sạch nâng ấy cứ thả miền luôn anh chỉ tì phân miền thua chỉ tì phân miền thua chỉ tì rồi lật mình miền vật thua đất tây chỉ tì rồi lật nắng cứ chẳng cái tiền á nâng tiền tứ có phật cót tiền phía này phía này phía cứ sầm ma tập thế đầy vô lực không cai về tiền này nó có phật cót cho bác đôi chung buộc luôn anh nà này anh cứ có lộ bột nà bàn tàu nà bàn nâng căn dốt nâng tì phân nâng nông bà sà sà nà ni nâng hai tì phân cả lãnh bà phân nâng ánh
nâng đại con lợi bốt, nâng bán đôi cầm rò, hãy bật hạ, nâng bán hơi cư chỉ liếp, chỉ phóp chi xùm nang, rồi bác khôn bạch chá nhận nhôm, bột tổ bò đi sạch, hãy dương ách bán, nông cầm nợt mà nụ ní nó riêng á, cứ bọc khóc chi ách bán cực khne, nà dân sâu mạc nằm mô tình đi. Thế nà nâng nhôm cả nà nực hơi, nâng bật khô bì, nâng sạp phá đa môn nâng phong hay an máu chụp nâng nông rương thì phân chẳng tới có rốt tình yêu màu tiền nông ca bất ca nâng nơi ở vã rồi bỏ phía xa mà xa phút nâng bây ở nhật nhôm phút bỏ đi sát nâng anh cứ nâng bàn sạch đập nâng bàn sạch xa riêng sổ tới dùl nâng dùl dùm ra ơn rươi rươi tới hay cục bây bàn chơi bàn dùl thà cún nâng cứ sự tập bật hàn nâng cứ mình mẹn cạt lãng đòi ca sạch đập tay mà giang tế nó đến á nâng cứ trời triệp chẳng á nâng mình mẹn cạt lãng đòi ca sạch đập nâng tay mà giang tế cứ ruộm chùm mùi nâng so chờ rất cứ côn đợt tay tiệt chả nà hai phó đợt tay tiệt chả nà mình mẹn cạt lãng đòi ca sạch đập tay mà giang tế phóng có trung trạc xâm đại hình đại nâng côn cứ thua tầng ổn ní mình mến xâm rách đời ca sẽ đắp tay mùi mục lời nâng cứ xót trở rất xì cái đây lỗ phiếp tiên tròn phiếp trên nệp bật đại nghe nâng phiếp trên nệp xâm rách xâm bố tự đói côn nà xâm rập phóng anh xâm rập khuôn anh nâng trả ơn tiết ná xót trở rất vì miên hai phôl trả ơn tiết tăng vì nệp đại miên chất bằng áo nâng tờ can xoan thì bắt phía nếp biên nâng tờ đại trở nên mình khơi thả lột nếp tiên mình miên thì cái đấy trẻ cho ấy ở phốc phô nực nông lột nếp nà cây lên tờ mình ngôn ấy nực nông lột nếp ôi xùm bao ông tờ nâng chấp tăng phía dục thiếp nếp chất nâng đại phá yên tờ rốt xoan thì bắt nâng tờ tiền tớ dục thiếp cun nây sẽ tệ bật hà nâng ánh bàn trời chùm ràng lãng bàn trời cả lãng vi ọt miên xùm rách tại ca đắp ta mà giáng hay vô ca ca lăng này côn nắng từ ọt bàn tề tiền nắng của ông trung tra xâm đáy nóng bay đọ lên xàm xa phùm bay nắng đại tiền nắng đại trời dường bàn chơi riêp đòi sợ chờ rạch rụp bài giáng đòi ca xung ruộm nâng đòi sự tệ xăm và chê nhẹ đòi vô ni sau mà nè sẽ ca ra đòi ca đắp thua đòi ca miên nơi con là gia nơi mất chấp tăng vì ca sai cục nơi con là gia nằm mất hơi cun nơi thua cho ra tiết nâng đòi xa ca bộ phật tư nơi nông xoay trở đất nâng cục bài giáng hơi ruộm cho mùi ca sạp nơi chiếc bà cháy đòi giang xùm khánh nâng tơ phơ ở cun cư sở tê bà tha nâng ánh chùm ra là bàn tiền nâng chẳng hơi cư vì miền bà cháy cho ra giang ná đâm bấy xùm rách chùm ra là đòi cun nơi nông phô thi bạc kỳ dễ thua nâng tiền nâng cư sẽ cái đầy nâng chân ở phần chắc nhiệt nhôm bụt tổ bò rì sạch bàn chriếp bàn đăng bàn dùl nâng nông sụp hiệp này thua để dường sạch đáp hãy sụp hiệp này thua để phụp vật tử đòi côn chìa phó cả đây nâng cục ế rì giáp bọt chẳng buồn á tiền á nâng không bay tài nông ca cực nâng cả đau tiền nâng cực phụp vật tử đòi sơ chả rất có chữ ô bà ca rạ đó sẽ tệ bật hàn đại tiền vì chạp tăng bình chân tới hay Phật sân bà kết thạ nâng bọn thương tra xâm đại thạ kết đâm bấy cùng ai phơ dàng mấy cùng ai kì mơ nghe dường kết tập bộ phân nắng chẳng ai vì bệnh thật thòm đại nâng ốc mà thạ đồ dịch nhôm bột tổ bò để sạp ruột nơ ấy chẳng á tiền á hay kết thạ dường phơ mấy cùng ai kì mơ nghe dường bộ cố miên ca kết thật phơ dạng ná của mọi kì mơ nghề dẫn cái lấy nó cứ ngay vì bệnh sự thòm bạc à nâng vì bố ấy vì bố ả sập hiếp này ca kết nâng của bệnh tư đôi miên nè rư cơ đôi ả tệ miên nè chân tư kết dạng mấy cơ mau dương on chương kể nâng nông phê nâng cứ của bệnh tư nâng nóng miên nè bạc ấy là tập phê miên nè ná vì tiên ngay vì bệnh sự thòm bạc ấy tên chân hai ông mà thạ nơi bê đại bác quân mà chắc nhật nhôm bột tổ bò để sạch miên nhật na màu chi ở rõm nâng bột cố cỡ đôi nâng sạch cỡ đôi nhật na cỡ đôi bê đại miên màu chi ở rõm nâng cứ bởi giáp nực nông ca kết mềm tên chúng ta kết tư cho muôi nâng nâng cứ ớt miên cùng nứt lõ cho muôi nâng mà đòn sọc nâng cứ chai vì bệnh sự thòm tại mà đòn hay là nâng ấy sẽ tự cắt phát đạch nơi cồn này điện nâng chẳng ấy tụi bay miên nhật na màu chi ở rõm cỡ đôi cứ bột phật tư đôi đôi mệt tà
nâng bộ phật tớ đói cả rana bộ phật tớ đói mục tí tá bộ phật tớ đói đói ổ bề khả nế nâng cứ tớ sập hiếp nơi chất nâng ánh vía rồi sát màu chất cồn tiền nâng hay cái lấy nâng sốt tớ trâu vắt sốt tớ trâu hát nâng sốt tớ trâu riêng bần đào tớ tiền nâng vía tập bộ phật tớ đói chất khăn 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 hay cứ trâu ngay bị cồn hay tiền xong bay bong bó ôn nâng cả đói nâng bong bó nẹ chất khang xoa mẩy côn cả đào ấy ấy nâng cả đào ấy thiền cư bởi dắt à ca cực nâng mềm tèn nâng bì pru à bộ phật tư đôi cùng nứt khó nâng đôi cùng nứt biệt biên nâng vì chữ rương chơ xoay khó nóng thiền nâng vì chữ rương ca mình miên phó lời gian là thố sớ mềm ta vì cha ta na thị bát át thần nê tiên ca mê xô mê cha cha ra đôi cùng nứt à khó nực nông sần đán chú tha chỉ nê xoay khó nóng rồi chứ nó chờ nâng bỏ sân bỏ xoay khó nông hái cứ mình ai hô tự căn mà hà xa mọt bàn tê tiền chẳng hái côn để trâu xùm ra nâng nếu cứ trâu xùm rách đôi co lời gian là thố thơ bỏ ông trông tra xùm đáy nha xô chờ rách tam phơi cai tam phơi vi cha tam phơi chất bó rì bố chia bạch cháy chia à há nấy sự tập bạch thàn buồn tập bạch thàn nâng bó rì bố chia à há chia bạch cháy này bố chàng kẹp phẩm phì bố chàng kẹp phẩm phì nâng bó rì bố chia bạch cháy chia à há nấy vật chia nâng nâng vì một chân chùm mùi nẹ lọ gà đáu chùm mùi nẹ mân lọ gà đáu có là bót trớ chùm ra ấn đòi con là gian là phổ nế cứ chỉ có là bót đài miên chất bình chun tờ càn phía nè phiền chừng muối nẹt lọ cả đói chừng muối nẹt mân lọ cả đói con mày cha nhiệt nhôm put bò để sát trớ trăm tha trớ chầm rán đòi con là già là thổ từ thua lọ nữa thế nữa nằng nằng hai tu bay chia nơi non thầm mai na thả chất mân lọ cát láng chừng muối nẹt mân lọ cứ trớ miên sma ở đấy hơi chân chạ chất nu ao bình nhạt nâng nâng cư chỉ ca bộ bật tớ nông ca ham khót chặt chạ bà tiền đôi đại bộ ông trung tra xâm đại anh tha bộ cố ca bơ mần ai ham khót chặt chạ bà bàn thế ta bộ bật rùm mà chạ ra dễ thua bàn phần màn ngày nâng chân chân ca dương sạch dương sạch xa riêng sốt máu còn tái dương còn lón rương ca bộ bật rõ thì bắt nông chỉ vứt rồi bọc luôn ánh xùm bay chất nâng ánh nước nông chùm môi nâng nẹ ná rồi dương mình đáy khoa chất nâng đầm bay ham khoát nâng chạ bạc đáy chân hãy tơ phun ở thua nâng ánh mình chùm ra láng cứ đòi hai nâng ánh mùi đài tiền nâng chân cứ ca rùa nơi bó con mẹ cha nhiệt nhôm phút bó rì sát này án cứ trớ phụ phụt tớ đòi ca chùm ra án đòi con là gian là thua nồng nẹ đầy miên cầm hóa rư mình miên cầm hóa tiền nẹ lõ rư cơ mình lõ nâng cả đói cái thác miên tua nè tí phụ phụt tớ đòi ca chùm ra án đòi con là gian là thua ní án cả ná đòi xa chờ rách nâng bó rì bó giang ní án rùm chùm mùi nâng ca sát đắp nơi phụ thua đây mình cua đòi ca bà can móm cứ sở tê bạch tha nâng án tớp cún cư sở tê bạch tha nâng chùm ra ơn là ơn tiền nâng đói ca bò rì bố này xoay trở đất nít giang phật và cọt đó tiền nâng chẳng ấy cún chắc nhiệt nhôm phật và bò rì sát nâng bàn chế riêp nâng bàn đấng đòi vọng ấy.